Hello pal rao. Mai sanai keha ang Facebook wo nuhmo na khe bo ritimo. Keha chrai se skal mai mi hing yo. Keha chrai skal mai mi hing aro sate nai hing khe abo post khe, abo kau snai rao sung tong na khe. Hing khe asa khe mai ya skere bung ska khe mai nai hing ye. Na bung chrai bai saphi mdang ha. Na, nai le thih thih maiphi tong mdang ha. Abo chrai kma sa, abo nailai, nai ra di guys, hing khe nai ye ma, bodei rao le post khe tongnai pho ong le ong ya na skere, arpho keha ongnai post khe tong ba, tini ang sanchumo le bo se bung thih thih man dang ha, na chrai bai sam dang ha, abo ma sa chung nai le nai do. Rungtor ni Anjali Songrup ni mangnoi. Nung thoi nung mi. Tre le khe Anjali bai, Anjali no pho nung mi. Anjali bai sbo tre keha le. Moni Sakto. Hing khe abo tre room khe sbo room yo. Sbo? Mosla song room, mosla song room le sbo sbo le nung hala. Ma? Mung mai ya kho? Nukhe le si yo ne? Khrouhsuh nung hala joma wo? Ha? Ma? Khorang to te khe sa di ang le khna yang bo. Four. Four ro de nung abo ba? Bsa somoi yo? Duita rao wo? Abo le chu song ha khe? Brekhe nung siphi? Tinta hing ye? Ma brekhe nung mi abo ba? Khuslai ye? Bini le chung no le phnuhmai ya da bo kemo? Phnuhmai yo? Horo phnuhmai yo, akhe horo le khemai yo. Khe le khemai yo. Khe le phnuhmai yo de. Nang sari yo, khe phnuh dong ska. Nung buktui buktui yo phnuh hala, nung hala. Buktui buktui yo, abo nung ni phuh wo, brao si de si, buktui buktui di ma zaga wo nung. Yakto wo. Sinai ya de nung ba? Brekhe mai mi khe nung ba, siste ha. Brekhe mai sanai kha de. Nti ni chuchu. Bo, abo khe bini